Maikanem Abilin. Tinapalabas, napukaw ni Lando ti puot na, gapo iti panangbugbog, da Bart kentungan. Intinag da ito'y iti may sabakras. Ket dita, nakita ni Ansong amay sa rebelde. Inyawid na ti baro iti kalapaw na, ket inagasan na da ito'y. Itimot pa ng pasyar ni Ami kinilando. Nasa uti baro, tinapasamak ken kuana. Ket maasan launay ti balasang itinapagtengken kuana. Kabayatan na, indrugin ni Simon tinagkampanya. Iti may sangal daw, sinarungkaran ni Ansong ni Lando. Ket inalukoy na daytoy amakikapengen kadakwada kas rebelde. Itagagayem, adto intituloy ti nobela tayo anapaulwan. Maikanem Abilin. Wen, sigurado akong mangansong. Nakasarita mo ninanang mo, may papaniti na ito abanag. Wen, di nakpalubusan. Libasak to. Sigurado ka kadi iti pangedeng mo? Sigurado ak. Sige, sumurot ka nga rod kanyak, Lando. Wen, mangansong, saan ka paayan? Gapotakaskan ka. Kaya't kumati makabalas. Kumusta kan, amigo Rodrigo? Nasaya at amigo. Ket ti panagkampanyan? Anya ti madamag? Awan pagdanagam, amigo. Tanapigsa ka dito yan, ni. Kapsot ti kalaban mo. Agyaman ak no kasta. Agyaman ak unay ken ka, amigo. Awanan yaman na, amigo. Di kagdanag. Agkampanya ak dito'y parakin ka. Suportahan ka. Agyaman ak manen, amigo. Wala. Kastan, tapno saan kamat amasinga. Bye. Masigurado kon. Siyak ton ti agbalin a mayor iti daytoy nga ili. Dadarin malpas ti panagkakampanya. Asinunto nga ti mga bak iti kinamayor. Sapay kumata ti bangira partidaw. Sana ni Senyor Simon. Huwag nga ron Sapay la kumata saan? Lumabalin la kumaabagak dagiti tao dito ayan tayo. Di daibot butos. Ay saan mo nga aramiden day ta, paos? Ang bumata di kinarungsot dagiti kalabanam. Iso abay amon. Amangan no maisag makalaan. Basta jak butosan. Sapay kumaa, tabas timang butos kenkwana. Kastama ti daw dawat ko. Sapay kuma, tasaan ang mga bak ni Senyor Simon. Manulangin nga daw, butos ton kakabsan. Ket umay kayo manan palagipan. Sapay kumatayin ton madanon ti panagbubutos. Di ulip-lipatan, tinagan ko nga ikurit iti balutayo. Simon Alban para mayor. Agyaman na kadagita apalakpak yo kakabsat ko. Naragsakat gapoy ti dayta. Ket ikarik inton siyak ti mangapak pakalsakat to daytoy ayang yo. Di saan kayo ton amarigatan amag na nang runa no panagtutudo. Agyaman akmanan ka na kita apalakpak yo. No siyak to mayor, si dada anak to at tumulong ka na kayo.
basta umasinag kayo lang kanya. Auntie Ella, awanin ni Lando iji balayda. Isuti ko na ni Nanang na. Anya? Abay, anya tinapasamak kan kuan at madandanagan ka. Nabasak ti surat ni Lando iti inana nga imbati na. Makikapon ka nung kadagiti nagrebelde. Anya? Un, auntie. Jak amuray ta plano na. Awan imbagbaga na akas ta kanyak. Iti anya agapo. Nagrebelden tirik nana. Gapo iti inaramid dabart kan kuana. Talagang amin nga awan makaartap iti kinadakas da. Kasano ito nanti? Saan arumbang ti inaramid ni Lando? Maisagmaklaeng. Agpulon to dabart. Saan amay may sa ti aldaw? Auntie, anya itan ti aramidan tayo. Sa di na ti pang surutan takan ni Lando. Ta ibagata saan amay parpang ti inaramid na. Diyak amo ami. Nalabit nga addada iti adayo abantay. Aglamlamang da. Kat plan-planwen da siguro ti aramidan da apa nagibalas. Anya? Amok. Agpakitan tumat lang ni Lando. Kasaritak to anaimbag. Ta saan anasaya at ti inaramid na. Denggek man ti damdamag. Amangan no nangabagan ni amigo Simon iti kinamayor. Kaputan nalpasan ti potos. I-on ko ti radyo. Para ti Vice Mayor, Albones, 10,000. Diego, 3,000. Iti mo ti Mayor, Alban, 9,000. Martin, 5,000. Daydaman ti final a resulta ti eleksyon ditoy Ili di San Isidro. Nangabak ni amigo Simon. Nangabak! Nangapaka ka, Nita. Nangapaka ka. Siya kita antiagbalin na mayor. Siya. Kablaawan ka, Simon. Senyor, nangagmi ti radyo ti resulta. Nangabak ka. Uwen part. Nagbunga ti kinasirip ko. Ay, awan. Nangabak mo't gayam ni Senyor Simon. Lakay. Ewan nga raw. Awan man na. Ikorina di tanti kinasairo na. Wapay nga may na namatpati dagiti tatao kunkwada. Saan ta ida ang mababalaw? Gaputa aduma tinaitultulong na kadakwada. Nawarwarasan da pa'y kadagiti bagas kanda duma pa'y dita. Siyak tupay. Adamat na ipaima kanya kapayaw. Umdasket di dagitaan pangputuosan da kunkwada. Awan maramidan ta, paos. Ay, masurunak, Inga. Talaga masurunak. Dito iti kutami, Lando. Adang umot gayam. Wen, kas makitam. Basit kami. Mabilbilang kami palaeng. Ngem agkalkalap kami, kadagiti mayat ako mapengkada kami, akasken ka. Mabalin mo tayo babawi lang to. Saan da ka paritan? Ngem ti makunak. Ikaon mo kumalata ti bibig mo. Awan ti pangibagbagam iti da ito ako tami. Ha? Tanukas ta ti aramidam. Matadahal ti plano may amang balas kadagiti dakas at tao. Saan ak nagbabawi? Nasaya at mo't. Makipagnaida kon kada kayo dito ikutayo. Awan ti igam mi dito'y Lando. Awan ti paltog ni. Iso ang mga aramid kami iti pana. Pana? Wen, pana. Tunggal may sakada kami. Agsansanay nga agigam kan mangibiyat iti pana. Kasta ka di? Nalakala ti mangibiyat. Ngem masapol nga agsanay kami anahimbag.
Tapno sigurado ang matamaan ti punteryaan mi. Mangansong, kahit kumatiag sanay. Ngimsakbay na. Yamam mo ka na imbag kadag iti daduma akakadwa. Kada kayo aming at dito na siyenda. Agyaman na kada kayo. Isungay ta. Agrambak tayo. Magparti tayo iti may sa abaka ta agrambak tayo. Wen, tanda ti panagyaman ko kada kayo. Ella, Senyor, mangibaon ka iti mapanageran tiyo. Mangyag na dito iti baka maparti. wen senyor. Kung baga amot idang umay ti daduma ang makipagrambak. Wen senyor. Sige, mapan ka. Nabartagak santungan. Yung nanagsakak, panangabag ni Senyor iti kinamayor. Wen, boss, bad. Matulog akon. Napartakan. Indumog na ni Tilamisan. Talaga napartakan. Kasano, Carlota? Sumurot ka kanya kaya mansyon da amigo Simon? Saan? Diyak kayaten. Si Kalatan. Si Kamet. Sumurot ka kanya. Tapno at dagadwak. Saan mo niya italtalag ni Anita? Tatalaga siguro akas dya ito ugali na. Saan? Diyak kayaten, Rodrigo. Pasensyakan talaga. Sige, Carlota. Panawan ka nga rod dito balay. Tasyakon, tirumar. Ami, panawan ka pala diti pagnanaudan ta. Saan ka rumrumwar, ha? Ilak mo tiri daw. Mapanak ita ija mansyon. Kasapulandak ita ijay. Auntie? Jak kayat nga adda makuna kanyak ni senyor. Iso ang mapanak, tainak tumulong nga agluto. Adda parambak ita ijay. Rambakan da ti panangabak ni senyor. Nagrambak damot tan diti asyenda. Ita agrambak da pa ijay. Talaga akas ta tibak nang. Auntie, adaman damagagkan ka? Anya da ita? Imbutos mo ka din ni Senyor Simon? Ha? Kwa? Sungbatam at itong damagag, auntie. Kwa? Saan? Ha? Ngamgimon sasawan iti sa bali, Ami. Pakaisagmakak dayta no maidanon ka ni senyor. Uwin, auntie. Nasaya at matadiyo in butos. Nagado din ang ibutos kan kwa na. Naay-ayo da kan kwa na. Ay, anyang harod. Isumat ti kayat da nga ibutos. Sige. Agpatuloy ako nami. Tibilin ko. Agtungpal ka, wen? Wen, auntie. Isaganak dagiti plato. Tapos tuntuin madamdama. Panangan ton. Agsasangkot dagiti gagayam da senyor kan senyora. Tulungan kan, Ella. Saanan, Bart? Amok ti aramidak ditoy? Saan aday ito'y ti trabaho? Si Kamet. Liglig-likan nakman ako nakon. Ella! Agtrabaho ka! Saan aday tagpaparam ti amum nga aramidon? Makitam ti imbunga ti imayam dito'y ayan ko, Bart. Iso mabalin ka di. Adaywan nakon. Sige. Panawan na kayo pa dito, madam. Nagpuskol mo't dan tirupam nga umay pay laang dito'y mansyon. Imayak dito'y senyora. Saan agapukan ka? Gapukan ni senyor. Iso tinag ko na nga umayak tumulong dito'y. Talaga anatangsik ka. Sa anak mo't asigod akastoy, madam. Gapumutlakan ka. Iso akastoyak. Natangsitak ako nayo. Gaputa na sakit ti panagsarsari tayo kanyak. Anya? Senyora,
Amuyo ti ugalik si pudpay. Nabayagak anak pa ay kada kayo. Kat itala ang akastoy ti trato yu kanyak. Jak ammo ti makagapo. Gapo talastog kan, tangsit ka pa yun. Awan ti ilaslastog ko, kan itang tangsit ko, senyora. Iso apang nga asiyo, sardengandak apagpupungtutan. Tasyak pa'y gayam ti dakas, iti kasta pa nagsarsaritam. Ha! Pumanaw ka di ti madsyon! Iti anya aga po, senyora. Saan kan akayat makita pa'y? Awan bain mo! Tangsit ka! Pumanaw kan! Kanagikat kan iti asyenda! Agraraman ka mang idaulo iti asyenda, akas ladam mom! Anya? Ala! Pumanaw kan! Awan parikot, senyora. Itamat laang pumanaw akon, kat agikat akon iti asyenda yo. Kablawan na ka, Mayor Simon! Sige, manok! Senyor, agpakada akon. Kan agikat akon kas katalakyo iti asyenda. Pumanaw kaming ijay. Anya ti pagpagam mo nila. Makita mo nga sa ngailig ang kasta ti pagpagam. Damagan nyo iti asawa yo, senyor. Sige, inakwan. Mapit lang. Senyor. Mabalin ka di. Sardengan yon. Noon niya man dahi ta adiyo nagkinaawatan ka ni Anita. Babauna naklaang dito'y, senyor. Awan ti mabalin ko no papanawan na kon ni senyora. Kasta. Iso tinang papanaw ka. Agsarita taman. Urayan ka iti seled, Simon. Ela, saan ka pumanaw? Ryan, tagsarita kami biit ka ni Anita. No di mo kaya't amang kiburak dito'y mansyon, itamot laang. Papanawa mo dayjay nga, Ela. Kan pagikatemon iti asyenda. Anya. O anya, agtungpal ka, wano saan. Papanawom ni Ela dito'y mansyon, itamot laang, kan pagikatemon iti asyenda. Wano mang kiburak, kat maibabain ka, kadagiti gagayem mo. Anita. Anya ti aramiden ni Simon, iti day nga imbaga ni Anita. Gagayem, di uliway na denggen, tituloy, tinobela tayo na paulwan. May kanem, abilin! Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon, June Ribotazo. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng istasyon. Maikanam, abilin!